Ăp he tay bŭch tay. Fiesta la lô bŭch ôch. Kơi đŏng, lŏ dăn đŏng, bu kơ se, nây đŏng, Kôranh Brah. Jêh lơi Brah Ndu đŏng, jêh bơh kơi đŏng, jêh dăn puăn oh nô, dăn sŏk jêh nhhơr, jêh dăn jêh ma, jêh sŏk jêh nhhơr. Ueh Brah Ndu jêh he ma khân ndrel, jêh he tât ndrel, tâm ngih Brah Ndu. Ê lor he geh drăp ndơ, jêh he geh tâm ti, he ndrel ma maak. Lah ueh Brah Ndu ê lor he tât ndrel, ê lor mbơh sơm. Tâm rnê lah ueh Bơ̆ Brah Ndu, Yêsu Krist Kon, ơ Brah Huêng Ueh. Kon sĭt lah ueh Brah Ndu tâm peh hađăch, trôk neh ntu jêh ri. Tâm ôi aơ đŏng may gŭ ndrel ma lĕ oh nô kônh va hên, jêh khân păng hŏ drăp jêh ndơ khân păng hŏ geh, nâm bu khân păng jêh lŏ kan ma prao nar, ơ Brah Ndu. Ôi aơ đŏng nâm bu khân păng nhhơr ma nau lŏng. Tơlah hên geh nau chŏ, ma nau rngot dơm Kôranh Brah yô̆ an. May kơl tâm bing lĕ ma khân păng. Dơi tŏng neh lĕ ma ndơ hên nhhơr ôi aơ. Nđâp ma ndơ hên sông sa dơi gŭ rêh tâm ban lĕ. Nar aơ kon sĭt lah ueh Kôranh Brah lĕ.